Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патӑрьелпе Шӑмӑршӑ районӗсенчи пурнӑҫа хаклама правительство пуҫлӑхӗ тӑрӑшрӗ. Вырӑна ҫитсе хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнле аталаннипе паллашрӗ. Чӗмпӗрте халӑхӑмӑр йӑла-йӗркипе культурине сӑнлакан экспозицисене пӗр ҫӗре пухса Чӑваш ялӗ курав комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ киноактрисине Тани Юна хисеплесе Етӗрне тӑрӑхӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑван тӑрӑхӗнче Шупашкар районӗнче ӗҫ визитпа пулчӗ. Кунта вӑл районӑн тӗп больниципе Кӳкеҫри лицея ҫитсе курчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвне ирттерчӗ. Шупашкар районӗн тӗп больницинче Михаил Игнатьев пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ паракан пӳлӗмпе стационар мӗнлерех ӗҫленипе паллашрӗ. Пациентсем электронлӑ регистратурӑпа еплерех усӑ курнипе, вӗсем тухтӑрсен ӗҫне мӗнле хакланипе кӑсӑкланчӗ. Кукеҫри лицейра Михаил Васильевич ачасем вӗренӳре мӗнлерех ӗлкӗрсе пынипе паллашрӗ. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫнӗ хастар ачасене саламласа свидетельствӑсем пачӗ. Ӗҫ кунне Михаил Игнатьев республикӑри хула-район пуҫлӑхӗсемпе наци проекчӗсене пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвне ирттерчӗ. Шупашкар районӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулусем пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. 2014 ҫул вӗҫленчӗ. Районсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула тӗллевсем лартаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Патӑрьел районӗнче пулчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Патӑрьел районӗ иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫлерӗ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑх пулӑшнипе 27 хресчен-фермер хуҫалӑхӗ тата икӗ ҫемье ферми ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Фермерсем мӑйракаллӑ шултра тата ӑратлӑ выльӑх ӗрчетес енӗпе пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх районти хуҫалӑхсенче сӗт суса илессипе кӑтарту 18% ӳснӗ, аш-какай 12% таран. Вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство та ҫирӗп аталаннине палӑртмалла. Ӗҫ ҫаврӑнӑшӗ пурӗ 528 миллион тенкӗпе танлашать. Патӑрьелӗнче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн районта ҫичӗ ФАП уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр сывлӑх ҫурчӗ хута каймалла. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн район больницинче 33 ҫамрӑк специалист ӗҫлет. 12 ҫамрӑк ҫемье патшалӑхран пулӑшу илсе хӑйсен пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑх енне улӑштарнӑ. Вӗсенчен пӗри Чернобыльти атом электростанцийӗнче инкекре пулнӑскер. Кунашкаллисем тата черетре 672 ҫемье. Вӗсенчен 260-ӗшӗ ҫамрӑк ҫемьесем. Демографи лару-тӑрӑвӗ япӑх мар. Пӗлтӗр районта 556 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене садикпе тивӗҫтересси пирки халех шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе садике виҫӗ ҫулчченхи 207 ачана заявлени ҫырса тӑратнӑ. Ӗҫсӗррисен шучӗ вара кӑрлач уйӑхӗ тӗлне 84 ҫын чакнӑ. Районта ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пурӗ 388 ваканси. 2015 ҫула Патӑрьел районӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗрет. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть пулин те малалла ӑнтӑлма талпӑнаҫҫӗ. Кризис вӑл нумайӑш хамӑр пуҫра. Хамӑр ӗҫленинчен килет. Если паян пирӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен, уйрӑмах эпир сельхозяйственный район, хамӑр ӗҫлесессӗн, йӗркеллӗ тӑрӑшсассӑн, кризисӗн пире сахалрах пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле и ӗҫлемелле вот китайцсем пек, нимӗҫсем пек грамотно пӗлсе. Чӑнахах та паян пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗшӗн йывӑр самантсем пуҫланчӗҫ. Вот эсир хӑвӑрах куратӑр, тӗнчипех кунта пирӗн вот хоть Европӑна илетпӗр, Америкӑна илетпӗр, ытти ҫӗрте пурте вӗсем шутлаҫ, вот Раҫҫей мӗн пулса иртет Украинӑра, Раҫҫей этот айӑплӑ, тата ытти ҫӗрте мӗн пулса иртет, Раҫҫей айӑплӑ тесе. Эпир яланах шутланӑ, Раҫҫей вӑл нихҫан та никама та парӑнман вӑл. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен пайӗ, Раҫҫей ҫӗршывӗн пайӗ эпир. Эпир те нихҫан та, хоть чӑвашсем эпир, хоть тутарсем, хоть ыттисем, эпир патӑрьелсем те нихҫан та парӑнмалла мар йывӑрлӑхсене пирӗн, и ялан малалла утса пымалла. И шансах тӑратпӑр. Малашне те ҫак 2015 ҫулта та, ытти ҫулсенче те эпир ҫак патӑрьел районсем хамӑр лартнӑ задачӑсене чыслӑн пурнӑҫласа пырӑпӑр. Ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ теҫҫӗ халӑхра. Патӑрьелсем ял хуҫалӑхӗнче тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне районти ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, ҫулсем юсаса сарассипе, ҫӗнӗ социаллӑ объектсем тӑвас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Шӑмӑршӑ районӗнче вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство аван аталаннипе палӑртмалла. Иван Моторин ку тӑрӑхри пурнӑҫа хаклама тӑрӑшрӗ, вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Иван Борисович Ремис предприятипе паллашрӗ. Кунта ӗнтӗ 1990-мӗш ҫулсенче арканнӑ хуҫалӑха ҫӗнӗ сӑн кӗртсе пӗрлешӳ уҫнине те палӑртса хӑвармалла. Предприятире тимӗр-бетон конструкцисем туса кӑларас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе ҫулсем тата кӗперсем тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшать. Пурӗ кунта 140-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май Шӑмӑршӑ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фадеев районти социаллӑ экономика тӑнӑҫлӑхӗ чи малтанах ял хуҫалӑх аталанӑвӗн ҫирӗп аллинче пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе кӑтартусем япӑх мар. Пӗлтӗр харпӑр хӑй хуҫалӑхне уҫма 791 ҫын патшалӑхран ҫӑмӑллӑх кредит илнӗ. 2014-мӗш ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх районта 62 предприниматель ӗҫлет. Хӑйсем паха продукципе халӑха тивӗҫтернине тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. Шӑмӑршӑ районӗнчи демографи лару-тӑрӑвӗ савӑнтармасть-мӗн. Пӗлтӗр районта 183 ача ҫуралнӑ. Вилекенсен шучӗ вара 230-а ҫитет. Паянхи куна районта 203 нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Программӑпа килӗшӳллӗн 71 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фадеев йывӑрлӑхсем пулнине те палӑртрӗ. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево тата Аниш автоҫулсене юсамалла. Унӑн тӑрӑшшӗ 25 ҫухрӑма тӑсӑлать. Ҫак трасса ҫӳреме юрӑхсӑра тухнӑран ҫынсен умӗнче пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Иван Моторин премьер ыйтӑва пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов. Чӑваш наци юхӑмӗн хастарӗ Геннадий Архипов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл 58 ҫулта пулнӑ. Геннадий Николаевич Етӗрне районӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн филологи тата истори факультечӗсенче диплом илнӗ хыҫҫӑн Етӗрне райкомӗн пай пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Унтан Хыпар хаҫатӑн ятарлӑ корреспонденчӗ, Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ. Культура тата нацисен хутшӑнӑвӗсен комиссийӗнче ӗҫленӗ май чӑваш наци чӗрӗлӗвӗпе ҫыхӑннӑ саккунсемпе ытти йышӑнӑва хатӗрлеме хутшӑннӑ. Геннадий Архипов Чӑваш наци конгресӗн йӗркелӳҫисенчен пӗри. 1997 ҫулта конгресӑн президентне суйланнӑ хыҫҫӑн ҫак ӗҫе пуҫӗпех парӑннӑ. Организацие 15 ҫул ертсе пынӑ вӑл. Мӗнле, мӗн чухлӗ эпир ытларах чӑвашлӑх ыйтӑвӗсемпе калаҫатпӑр, чӑвашла сӑмах янӑрать пирӗн йӗри-тавра. Ҫавӑн чухлӗ пирӗн ачасем те культурӑна та вӗрентес, ытти ыйтусем йӗри-тавра та вӑл аталанса пыма тивӗҫ тесе шутлатӑп эпир. Шӑпах вӑл ертсе пынӑ вӑхӑтра наци конгресӗн регионсенчи чӑваш культурин автономийӗсемпе ҫыхӑну ҫирӗпленнӗ. Йӑхташӑмӑрсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче пӗрлешӳсем йӗркелеме пулӑшнӑ. Геннадий Архипова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн халӑхӗсен ассамблейин ылтӑн медалӗпе тата ытти нумай наградӑпа чысланӑ. Геннадий Архиповпа ыран Чӑваш наци конгресӗ умӗнче сыв пулашӗҫ. Чӑваш сасси янӑрать. Ҫавӑ Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери рак чирӗпе кӗрешмелли кун. Паян республикӑри онкологи диспансерӗнче регионсен хушшинчи «Эпир пӗрле пултаратпӑр» форум иртрӗ. Шыҫӑ чирне темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Канцер ята Гиппократ панӑ пулнӑ. Римра вара ӑна латин чӗлхине рак тесе куҫарнӑ. Ҫакӑнтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ ҫак кӑшлакан чирӗн ячӗ. Паян ҫак чирпе ҫулталӑкне 6 миллиона яхӑн ҫын чирлет. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ракпа чирлекенсен хушшинче вилекенсен шучӗ 2035 ҫул тӗлне 24 миллиона ҫитме пултарать. Медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхасан ӑна вӑхӑтра сиплеме май пур иккен. Ҫынсем нумай чӑтаҫҫӗ, больницӑна килмеҫҫӗ. Ыратма тытӑнсан кӑна килеҫҫӗ. Чи пӗрремӗш симптомсем те пӗр ӗнтӗ, вӗсем мӗнлесем? Мӗнле те пулин тӳрленмен сурансем пулаҫҫӗ. Енчен те ҫыннӑн ик эрне хушшинче суран тӳрленмерӗ пулсан, пур ҫынсен те тӳрех килмелле больницӑна. Чи малтанах ӗнтӗ вӑл районный больницӑсем. Район больницинче кашни районта онкологсем пур, вӗсем пӑхаҫҫӗ и кайран пирӗн пата кайран ярса параҫҫӗ больницӑна. Унсӑр пуҫне тӳрех пирӗн больницӑна килме пулать. Кунта пирӗн патра врачсем йышӑнаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Тӗрлӗрен диагностический мероприятисем те пӗринче вырӑсла назначать тӑваҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре ракпа чирлекенсене психологи пулӑшӑвӗ пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗ ҫумӗнче «Пурнӑҫ парнеле» ятпа пулӑшу центрӗ те ӗҫлет. Кунтан те пациентсем ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннисем те килме пултараҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, рак чирӗн 43 процентне шала кайиччен сыватма май пур. Чи малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, Эрех-сӑрапа иртӗхмелле мар, пирус туртма юрамасть. Унсӑр пуҫне паха апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов. Шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасен учрежденийӗсем хальхи вӑхӑтра ахаль садиксем кӑна мар, вӗсене вӗрентӳпе сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс тесех йышӑнма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарти ача савӑнӑҫӗн керменӗ ятлӑ саккӑрмӗш ача сачӗнче иммунитета та ҫирӗплетмелли процедурӑсен комплексне шутласа тупнӑ. Ун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вӗтӗ-вӗтӗ тӑвар хутӑшӗпе пуянлатнӑ сиплӗ сывлӑш уссине 19-мӗш ӗмӗрте пӗр поляк врач асӑрханӑ. Вӑл тӑвар шахтинче ӗҫлекенсем ӳпке чирӗсенчен хӑвӑрт сывалнине асӑрханӑ. Чӑнах та галокамерӑра пилӗк сеанс пулни пӗр эрне тинӗс хӗрринче каннипе танлашать. Ҫакнашкал тӑвар хӑвӑлӗсем Шупашкарти икӗ садикре вырнаҫтарнӑ. Ҫак тӑвар сывлӑшӗллӗ пӳлӗм саккӑрмӗш ача садӗнче тинтерех ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ҫӳрекен пур шӑпӑрлан та ҫак галотерапи курсӗ витӗр тухаҫҫӗ. Ача савӑнӑҫӗн керменӗнче ҫавӑн пекех ытти сывлӑх процедурисем те пур. Ачасене, калӑпӑр, бассейнра та шӑмпӑлтатма питӗ килӗшет. Малтанах ачасем шывран кӑштах хӑракалатчӗҫ, халӗ питӗ лайӑх вӗсене чувствовать тӑваҫҫӗ. Ачасем пирӗн пурте ҫӳреҫҫӗ, иккӗмӗш младший группӑран пуҫласа. Ҫак бассейна садике ҫӗкленӗ чухнех проектланӑ пулнӑ. Тӳрех сауна та туса лартнӑ. Эрнере пӗр-ик кун пӗчӗккисем кунта кӑмӑлпах килеҫҫӗ. Джакузинче чӑмпӑлтатма та вӗсем хавас. Шывра массаж тумалли ваннӑна та тӑвар пӳлӗмӗ пекех садиксене модернизацилемелли программа пулӑшнипе тунӑ. Унччен кунта чире пула садике тепӗр чухне ачасен 65 проценчӗ кӑна ҫӳренӗ. Паян вара сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хута кайсан ку кӑтарту 85 процентпа танлашнӑ. Игорь Поручиков, Марина Рябцева, Андрей Спиридонов. Республика. Шупашкарти тӑвайккисем ҫинчен тюбингпа ярӑнса аманакан ачасен йышӗ ӳсет. Икӗ уйӑхра ҫеҫ 130 ача больницӑна лекнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ юраман ҫӗрте ярӑннӑ. Хӗлле пушӑ вӑхӑтра тӑвайкки ҫинче е йӗлтӗр сырса ирттерни кӑмӑла та ҫӗклет, сывлӑха та ҫирӗплетет. Хӑйне евӗр ҫунашкапа, тюбингпа ярӑнма вара кӗҫӗннисем ҫеҫ мар, аслисем те килӗштереҫҫӗ. Яка тӗплӗ ҫаврака ҫунашка тӑвайкки тӑрӑх хӑвӑрт тата сиктермесӗр шуса анать. Анчах ку айккинчен пӑхсан ҫеҫ ҫакӑн пек курӑнать. Кашни ҫулах тюбингпа ярӑнса аманакансем йышлӑ. Акӑ республикӑри ача-пӑча больницине ҫеҫ иртнӗ каникул вӑхӑтӗнче тӑвайкки ҫинчен ярӑнса аманнӑ пилӗк ҫын лекнӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗлтӗрпе е конькипе ярӑннӑ чухне те аманма пулать. Анчах тюбингпа уйрӑмах йывӑр сурансем илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ ҫемҫе ҫунашкапа пачах ярӑнмалла маррине пӗлтермест, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫеҫ пӑхӑнмалла. Кирек мӗнле ҫунашкапа та ятарлӑ трасса ҫинче ҫеҫ ярӑнмалла. Шупашкарта ун пеккисем пиллӗк. Шупашкар пилӗк ҫул тултарнине халалланӑ паркра, Анне палӑкӗ айккинче, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхӗн ҫурчӗ патӗнче, Лакрей вӑрманӗнче тата Сосновка поселокӗнче. Тӑвайкки ҫинче трамплинсем пулмалла мар, тюбинг ҫине шаларах ларма тӑрӑшмалла, урасем ҫӗре лекмелле мар. Икӗ енчен ҫирӗп тытӑнмалла. Темиҫе ҫунашкана ҫыхӑнтарма юрамасть, тӑвайкки ҫинчен пӗр-пӗрин хыҫҫӑн анмалла мар. Чӗмпӗр хулинче Наци ялӗ проект пуҫарнӑ. Кунта регионта йышлӑ пурӑнакан тӑхӑр халӑха ҫирӗмшер сотӑй ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Чӑвашсем ӑна пуринчен малтан хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Кун пирки пирӗн Чӗмпӗрти ӗҫтешсем ӳкернӗ сюжетра. Музей комплексӗ, мунча, конференц-зал, наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлакан кафе. Чӑваш картишӗ темиҫе ҫуртран тӑрать. Вӑл музей пек ҫеҫ ан ӗҫлетӗр, куллен кунта тӗрлӗ мероприяти ирттӗр, пӗрле пухӑнма майсем пулччӑр. Йӑхташӑмӑрсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗртен пысӑк пайне туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Картише регион кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов та хак пама ӗлкӗрнӗ. Вӑл чӑвашсен тӗслӗхӗпе ыттисем те хӑпартланса ӗҫе пуҫӑнасса шанать. Наци ялӗнче вырӑс, азербайджан, тутар, еврей, эрмен тата ытти халӑх картишӗсене тума палӑртнӑ. Чӑваш йӑли-йӗркин картишӗнче ӗҫсем ҫулталӑк каялла пуҫланнӑ. Инвесторсене явӑҫтарнӑран ҫуртсене кӗске хушӑра ҫӗклеме пултарнӑ. Чӑваш картишӗнче ытти халӑх ҫыннисене те хапӑл пулӗҫ. Кунта вунӑ вырӑнлӑх хӑна ҫурчӗ те ӗҫлӗ. Ҫулла картиш туллин ӗҫлесе кайӗ. Кунта наци уявӗсем иртӗҫ. Ачасене тата хӑнасене чӑваш халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштарӗҫ, культура автономийӗн хастарӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех комплексра этнографи музейӗ, наци литературисен библиотеки, наци хаҫачӗсен редакцийӗсем, общество организацийӗсен офисӗсем вырнаҫӗҫ. Етӗрне районӗнчи Палтайри шкул ҫурчӗ ҫинче юнашар Чурпай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш киноактрисин Тани Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кӑшт маларах вара ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн хастарӗсем унӑн вилтӑприйӗ ҫине чӗр чечексем хучӗҫ. Етӗрнесем хӑйсен паллӑ ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсене вилӗмсӗрлетес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. 2013 ҫулта Етӗрне районӗн тӗп вулавӑшӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Туслӑхпа юрату кӗперӗ Чурпай Кӑнна проекта пурнӑҫланӑ. Асӑннӑ проекта малалла тӑсса кун ҫути курнӑ та ӗнтӗ Таня Юнӑн асӑну хӑми. Шӑпах Палтай ӑна Таня Бурашниковна пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе Яким Максимов Кошкинскипе пӗрле чӑваш пуласлӑхӗшӗн тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем туса хӑвараҫҫӗ, чӑваш кино йӗркелеҫҫӗ, чӑваш театрӗ никӗслеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн ертӳҫи Олег Цыпленков асӑну митингне пухӑннӑ йыша уйрӑмах ҫамрӑксене чӗнсе каланӑ сӑмахсем нумайӑшӗн асӗнче юлчӗҫ. Тани Юн мӗнлерех пысӑк пӗлтерӗш пытаннӑ ҫак ятра? Хӑй юнӗпе, чунӗпе чӑваш пулнине палӑртса ӑна унӑн мӑшӑрӗ тупса парать ҫак ята. Ҫавӑнпа та сирӗн юн тымарӗсенче те чӑваш юнӗ юхать. Вӑл питӗ ӗҫчен те чӑтӑмлӑ халӑх юнӗ. Сирӗн пурнӑҫра тӗрлӗрен ӗнтӗ пулӗ-ха вӑл пурнӑҫ. Паллах, эпӗ сире ыррине кӑна сунатпӑр. Анчах та ӳссе ҫитсен, хуть те мӗнле йывӑр вӑхӑтра та, енчен те эсир хӑвӑр кӗрешӳре е пурнӑҫра пӗччен тӑрса юлсан та, манса ан кайӑр, сире яланах ҫак юн, чӑваш юнӗ хӑтарӗ, пулӑшӗ, эсир хӑвӑр кӑна ӑна ан сутӑр. Вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать. Акӑ сисмесӗрех Тани Юнӑн 115 ҫулхи именинникне те паллӑ тума вӑхӑт ҫитӗ. Шупашкарта вара ку тарана ҫитсе те унӑн ячӗпе урам та, палӑк та ҫук. Апла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли пур-ха пирӗн. Ӗмӗр иртсен те халӑх астӑвать, асра тытать актрисӑн сӑнарне. Пырать вӗҫтерсе юланутпа, тухать вӑл вут-ҫулӑм ӑшӗнчен. Актриса яланах хастар юлать, ӗмӗр иртсен те фильмӗсенче. Игорь Поручиков, Республика. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16-19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр, чипер юлӑр.